Okay, funso la simple komanso lovuta kwambiri. Answer yake inuyo mukuyidziwa kale, koma mukufunabe mumve zoti ndikamba chani. Kodi 2025 ino, chisankho chikabwera, kachizakhalanso pa 17 May, Malawi ife tizavotere ndani? Okay, nayika kachisankho ka online poll pa Facebook pe. Anthu ambiri anavotera Chilima. Chilima ali kuma 60% kumeneko. Wachiwiri ndikumakhala APM. APM amene akubwera ma 40%. Achakwera anali ndi 0. Nde anthu a MCP, monga mwa chikhalidwe, anabwera kumeneko kumanena kuti, "Iwe Bright Mhango, sukuziwa zoti pamenepo ndi pa Facebook a MCP amakhala kumuzi? Se mavota a MCP ali kumuzi." Ndikumvesa komanso ndikuvomereza. Ndiye lero ndabwera ndi video iyi, ndifuna tikambirane bwinobwino kuti kodi 2025 ikabwera, kodi tizavotere ndani? Kodi tizavotere ndani 2025 ikabwera? Letiye ndiyambe. Pali ma candidates ambiri, ena sindiyankhulapo zambiri, ena sindikuwatchula ndikoma, chifukwa choti tikufuna tipange zinthu za serious. Okay, tiyambe ndi bwana Chikomeni, Ras Chikomeni. Ras Chikomeni mukamufunsa kuti, "Kodi ase, Malawi tipange bwanji?" "Ah, tipange legalize chamba, eh? Chamba this, chamba that." Nde bwana Chikomeni ndi anthu amene timati one issue man, munthu wa issue imodzi amene uja azagonjetsedwa kungomuwuza kuti, "Okay, chabwino, panopa taloleza chambacho, Mfundo zina nanga?" Ndiye anthu amene ali ndi one issue tayikeni apo. Nde Amalawi musavotere komanso musamvere Rasi Chikomeni, eh? Tanena zoti sizoti ife timadana ndi chamba, iyayi. Selasi yonso timamufira, Rastafari, koma tifuna tikambirane za kuyendetsa dziko, kusuntha economy ya dziko, osati show ya ma black missionaries kapena ganja. Sitingayike ma hopes a dziko ilili onse muchamba. Le Rasi Chikomeni 不合格, wakanika amene walephera mayeso, mayina kupitirirabe. Tibwere kwa Akabambe. Akabambe ali ndi ma strength ambiri, ku DPP kumene koko, koma ineyo kungotengera pa ndalama zimene anatenga ku Reserve Bank, salary imene anatenga nthawi imeneyoyo ikuwapangisa kuti aoneke ngati ena ake amene safunika kukhala pa mpando ku Malawi kuno. So this our governor was working with the bank and was getting 27 million a month. Akuti chaka tu anthu amasamu akuti 1.6 billion. That's a lot of money. In pounds, that's literally £27,000. That's not even small money. Even uli ku UK ndiwe munthu utu pamenepo. Nde Akabambe tayike apo, kunkhani ya dzikoli kufunika munthu wina wake, munthu wina wake, osati iwowo, pepani. Ndiye kumabwera ndani ino? A Joyce Banda anakhalapo kale president, koma term imodzi. Kaya malamulo akuwalola, kaya chifukwa choti anakhalaponso vice president nthawi ya Bingu. Nde ineyo zimenezo zikukhoti kaya inafotokoza bwinobwino, koma Joyce Banda mu nyengo yawo anali munthu amene sanali leader wochitisa wopanga inspire kanthu confidence. Sizimaziwika kuti dziko liyakulamulira ndi ndani, amangokhala paliponse, azungu andituma, azungu andituma. Nde zikukhala ngati, oh. Zikukhala ngati kuti ma national hopes a dziko la Malawili sitingayike m'manja mwa munthu ngati Joyce Banda. Ndi a Joyce Banda 不合格, alephera mayeso. Ndiye kumafunsano kuti mayina akupitirabe, inde, mayina akupitirabe. Ndiye tanena ndani? Ras Chikomeni, tanena Akabambe, Joyce Banda. Tibwereno kwinaku, tifike kwa Peter Mutharika. Peter Mutharika ndi munthu wa mapepala ake, loya, waphunzitsa kunjako, wapanga zinthu zazikulu. Munthu uyu anakhalaponso minister, mkulu wakale mboma, kenako kuzabwera kuzakhala president. President anachoka chifukwa choti Amalawi nthawi zimenezo anali atakwiya ndi ulamuliro wawo umene anthu ena amaona ngati kuti unali ulamuliro wa tsankho, ulamuliro wakatangale, ulamuliro woyipa, ulamuliro wosakhala bwino. Ndiye Peter Mutharika khala ngati zinthu zinawakanika nthawi imeneyo. Koma panopa, ngati amene munaona polling ya pa Facebook napanga ija, Peter Mutharika anabwera nambala 2. Ndiye funso ndikumanena kuti kodi iwowo tizavotere mu 2025? Yankho la simple ndi ayi. Munthu woti tax number yako anthu amene wakhala nawo pamodzi kumagwiritsa ntchito kumapangira katangale, kumalandira zindalama zaphwi kuchokera kwa anthu amwenye amene amapanga katangale, Munthu osafuna kugonja, Nthawi imeneyoyo tsankho linali order of the day. Akalemba anthu ntchito ndikuti ndi anzawo, akwawo, awo ndi awo, osati inuyo. Ndi nthawi imeneyoyo dziko limavutika, Mavuto amene tili nawo panopawo analikonso nthawi imeneyoyo. Nde Peter Mutharika 不合格。 Ngati mwina ungapezeke wina wake ku DPP ukoko onena kuti angapereke chani, angapereke good effect, bola. Koma panopa ayi amwene. Okay, mayina akupitirirabe. Tabwera kwa abwana Chilima. Achilima itayika poll ija ya pa Facebook, anawina ndiwowo. Anthu ambiri akuti ndi dolo, fana woganiza po. Komano funso ndikumati kodi Achilimawa tavotere? Answer ya simple ndi ayi. Anthu ambiri amayiwala zokuti Saulos Chilima anayimira pa tiketi ya DPP. Anthu ambiri amayiwala zoti Achilimawa analimo mu government ya Chilima, ya DPP imene inawawasa ija, imene anthu amadana nayo ija, imene tonse tinatutumuka nayo ija. Koma nthawi imene yoyo Achilima anangokhala phe. Achilima sananenepo kanthu. Achilima anachoka mboma, anayamba kupanga kututumuka nazo zinthu atafuna ataziwa zoti zinthu mbomamo zavutamo, ndi amafuna kolowera kwina. Ndiye on that note anachoka kumene koko mboma limene lakatangalero. Sana amati kaya azaulula, amati azatani, sizinachitike, eh? Anachoka kumene koko ndikukalowa chipani china kumene kokono ndikungokhalanso phe. Ah, ma reform, ma reform, iniyo ma reform abwana Chilima munaona, Kenako kumene kokonso kukuchitika zinthu zimene zinkachitika ku DPP zija, ulamuliro wa tsankho, ulamuliro wa kuba, ulamuliro wa chani kaya, ulamuliro wosadziwika bwino, Ulamuliro wa panja penipeni onena kuti kodi president akupanga chani, kodi chikuchitika ndi chani kumeneko? Koma Achilima ali konko. Sizikudziwa zoti akudikira nawonso kuti nthawi ikwanenso ayitulukenso MCP ndikumanena kuti ah, ndaona zimene ankachita MCP, ndiulula, ndivoteni ineyo. No, ayi, musavotere munthu based on ma promises a future updates. Panopa zikuti bwanji Achilimawo? Amangokhala nduyi kumene koko. Achakwera zimene akupanga sizikuziwika, koma Chilima ndiye vice wawo. Mumakhala ma crisis ambiri, eh? Ndiye ukamafunsa ma interview, kaya kufuna kuoneka udolo, kumayankha munthu abwala, eh? Pena pake poti munthu ukufuna clarity, mtolankhani wamufunsa munthu kuti zikuti bwanji, zikuchitika bwanji, eh? Iwo kumayankha nthabwala, kumafuna kuoneka dolo. Ndiye silence ya bwana achawa, eh? In capacity ya bwana achawa imaonekera padera ikafika nthawi ya ma crisis. Alright, I'll take this. Silence ya bwana Chilima ndi incapacity yawo imafunika nthawi, imaoneka nthawi ya ma crisis. He's incompetent when it comes to crisis communication. He's incompetent when it comes to being visible in case of kena kake kachitika kumalawi kuti tione kuti leadership ili kutiko. Ayi, amangokhala phee, eh? Kumapezeka kuti chipani chawo chikugula zimagalimoto, kumapezeka kuti zina zake zodabwisa kwambiri, kunena kuti munthu chabwino. Ndiye ineyo ndikukulangizani Amalawi kuti ngati mukufuna munthu kuti adzalamulire dziko ili nthawi ina 2025 ina, Achilima 不合格, chifukwa ndanena kale, incompetence ya DPP analimomo, incompetence ya MCP alimomo. Ndiye sitikuziwa zoti vision yawo ndi chani, ma reform awowo sitikuziwa zoti ndi chani. Ngati aona zimene zikulakwika mu MCP, achitapo chani? Nthawi yoti iwo akanayitsika MCP ndikunena kuti okay, alliance iyi zimene ikupanga ndi DPP sizikusiyana, Yapita panopa kumene koko adya zinthu. Apanga ma relationship kumene koko, anjoya ma benefits aboma kumene koko. Panopa failure ya MCP iliyonse ndi failure ya bwana Chilimas. Ndiye bwana Chilima 不合格, eh, alakwa mayeso. Tibwere kwa bwana Chakwera, eh, abwana Chakwera anthu anawakhamukira, munthu outsider, eh, Amalawi paja we are always trapped ndi akaka. Number one, outsider. Number two, eh, mbusa mbusa. Number three, munthu woti wabwera in the shadow of a DPP atawononga nthawi imene ijayi. Ndiye anthu anali excited kuti mwina uyuyu, koma amene kungobwera, chinthu choyamba chimene anapanga bwana Chilima ndikutulusa cabinet list imene inagongowetsa Malawi koopsa, Alamu awo akubanja la Kamuzu, awo ena ake Asidik Miya, kungochita kuonera kuti apa zikupanga zikuyendera kuti who is who. Kuma kumadabwa kuti kodi akusangalatsa anthu amene apanga fund MCP kapena chani? Ne anakanika nthawi imene ijayi, monga anakanikira bwana Bingu, eh? Kutenga boma kuchokera kwa munthu woti wawononga, zimafunika iweyo kabwera pamene pajapa upange destroy ma structures za corruption, upange destroy zonse zimene zimavuta pamene popo ndikupanga fix dziko. Koma Chakwera atafika, anakhala nawo pa mpando ndikuyamba kutani? Kuphwasula mmene ankaphwasulira anzawo, ana awo kuwatumiza uku. Panopa ma advisor kumakhala achani? Akubanja la Kamuzu, kumakhala akutchalichi, Kumakhala ena ake zomaoneka zoti munthu uyuyu leadership mulibe. He's just all about anthu anga, eh? My team, my family, kukhala ngati kumene koko akuzikundikira zinthu, eh? Nawo akudya, ndi nthawi yawo, eh? Anthu aku Nigeria amati it is time to chop. Zikuoneka kuti Mr Chakwera is doing nothing but chopping. Kumamva zoti ii mwana wawo Nick Chakwera tamuona kwakuti kwakuti, kumakhala visible kwambiri suddenly, Zimene zijazi zimapereka kena kake. Sindikuziwa zoti iMCP akamaona zinthu ngati zimene za simple, kunena kuti chabwino, mwana wa president, Ndi munthu amene adaonekere kwambiri akapanga chinthu chakuti basi, kumapanga appoint ku government position, zimene angapanga achina Bingu zija. Kumaona kuti kodi Malawi aziganiza chani? Ndiye Achakwerawa ndi APM 2.0, angosintha kuti iwowo si ya DPP, iwowo base yawo sili kuchani, kuThyolo ndi kwinako, base yawo ili kuMsinja ndi kuLilongwe kuku kuMsundwe, koma zochitika zawo zimozimozi. Katangale akupitirirabe, anthu akuvutikabe. Ndalama za boma zikubedwabe, ku State House uko ndi ngati kuchani, ndi patronage system yoti ena ake akapereka kena kake ndikuti akhala ndi chani, ndi malo pa mpando, malo pa tebulo. Akubanja la Kamuzu akunjoya, Anthu a MCP tsankho likupitirirabe. Ndiye abwana Chakwerawa nawo puhuku alephereka, alephera mayeso. Ndi vuto ndikumafunsa kuti kodi celebrate, Anthu onsewo atchulawo palibe olo mmodzi amene wanena kuti muzavotere iwe. Okay, kodi sindinatchule ndani? Kuliso timayina achina David Mbewe. Okay, achina Mbewe amafuna paliponse ayikepo, atengepo mbali. Nthawi ya Chisilamu nkavala za Chisilamu, nthawi ya Khristu kupita kumeneko marasi. Munthu wotere uja saonesa testicular fortitude. Kodi policy yawo ndi chani? Unity chanjani? Yeah, David Mbewe sindimafuna ndikuwatchula ndi komwe chifukwa choti kwa ineyo no, sizimafunika kuti munthu you try as much as possible to be careful. No, kumafunika munthu wina wake uonese policy yako blatantly, kaya policy left, right or central, koma sizoti ukhuze kulikonse, iyayi, Ineyo nditakhala wina wake woti ndine president, Simukandiona ndili ku church, simukandiona nditavala zinthu zachisilamu, malaya aja nthawi ya Idi, iyayi. Palibe munthu Msilamu amene atanene kuti sanabwere atavala zimene zija bwanji, ndikuti sakutiona, iyayi, amadziwa zoti iwe si Msilamu. Ndiye izizi zomapanga kulikonse, no, musiyire ndani, Uladi Musa zimenezozo. Ndikupanga edit nde ndi madzulo, video ija ndayijambula masana. Panali zina limodzi limene ndinayiwala, Shepherd Bushiri. Nditayika pa Facebook, Bushiri amapanga beat DPP, AP, amapanga beat DPP, MCP, UTM onse. Bushiri amafika 60% payekha, kusonyeza kuti Bushiri akufunidwa ndi anthu ambiri, albeit kuti poll ya ine inali ya pa Facebook pokha, koma anthu Bushiri amamfira kwambiri. Nanji zija amajambula chipicture chija aliyense atanyamula chimanga. Ndikuti anthu amaona ngati that is how you capture ma audience aku Malawi, chifukwa kunoko is about ma handouts, is about ndalama zakumanja, is about zinthu zooneka ndi maso. Nde funso nkumati, of course Bushiri anakana kuti sayimira, anthu amanena kuti zandale ayi, komano atanena kuti ayimira, Bushiri atha kulimbana ndi MCP, Bushiri atha kulimbana ndi DPP, Bushiri atha kulimbana ndi UTM. Nanga kodi verdict yanga ndi yoti chani? Bushiri, no. Okay, musavotere Bushiri. Why? Munthu amene amakuwuzani kuti iye amayenda mmalere, munthu amene amakuwuzani kuti iye galimoto ija yopanda engine amatha kuidzusa ndi mapemphero, munthu amene amanena kuti zinthu ngati zimenezozo, kulosera zimene zili mfriji mwanu, Zili ngatinso Achakwerawa, munthu amene amayika ma solutions a dziko ilili tikukhalali m'manja mwa Mulungu ndikunena kuti ine ndipanga zoziziswa to fix your problem, musamdalire. Dziko ilili limafunika kuyuza njira za ukaisale. Ndalama za dziko zimafunika anthu enieni apangepo zinthu zenizeni, osati kugwada pansi. Ndi zimene zikuwakanika Achakwerawa, ndi zimene anthu akudanirana ndi Achakwera. Chilichonse, mvula sikugwa, ati tikapemphere. Ndalama zavuta, tikapemphere. Chakuti tikapemphere. Akangokhala kuti kwachitika china chake, satana atikhalira pansana. No, munthu aliyense amene akubwera kufuna kuyimira upresident panopa, akanena izizi za Mulungu izizi, mpaseni no wamkulu, chifukwa choti apita kumene koko palibe chimene chitachitike. Mulungu ngati amadalisa dziko lonseli, anthu akupemphera, Ndi adalise Malawi chifukwa chani, eh? Adalitse Malawi chifukwa chani? Komanso paja Abushiri akuyankha milandu kunjako, Nde milandu yake yokhuzana ndi zina zake zodabwisa kwambiri, zoti kodi munthu uyoyo mutampasa treasury, mutampasa kuti alamulire ndalama, zizikhala bwanji? Komanso muziwe zoti accountability imavuta kwambiri, kuti Bushiri kumfunsa mafunso, mukamaonera ma interview ali ngati Achakweracho, too much secrecy around zinthu zambiri. Nde munthu wangati amene ujayo is how you throw away dziko, Ndiye Abushiri aja 不合格, alakwa mayeso. Okay, nde funso nkumanena kuti nde wabasha aliyense, eh? Nde 2025 ucho unoyo tikavotere ndani? Ndinanena kale ndikuyamba video iyi kunena kuti answer Kumalawi koma kuyidziwa kale, Kumavoti akumalawi kumene amayendera mukuzidziwa kale. Sizitengera mfundo, sizitengera kuti awo anena kuti chani, sizitengera chani, zimatengera kumene inuyo mumachokera ndi kumene president kumene akuyimirayo amachokera, DPP base yawo ili kutiko? Thyolo, Mulanje, imene timati Lomwe Belt. Avoterabe kumene koko atakhala kuti DPP ija inalakwisa chotani, eh? Inu kulilongwe ku MCP ndi zimene amanena zija zoti papa samadandaula ndi chisankho cha pa Facebook, amanena kuti ife kwathu, eh? Anthu ali kunsinjako, anthu ali kuchani, kunsundweko, azavotera MCP. Nde ku Malawi kuno sizifunika mfundo, zimangofunika kuti muchokere kutiko, Mmene munthu akuchokerako, eh? Amvotera kumene koko. Ndiye panganizo inuyo mupeze wanunso, chifukwa ku Malawi kuno chiyambire ni kalekale, Anthu amene akuononganso dziko ndende MCP. Panali ka audio kenakake ka mzimayi wina akakunena kuti Kumpoto anthu ake ndi osakhazikika. Wanu amakonda chimene chili lero, osati kuti chitukuko chapeze kwawo ayi. Amangofunako kuti kaya munthu abwetsera ndalama, ameneyo amakhala kuti ndibwezerawo, koma kuti chitukuko chibwere mdziko lawo samakonda. Koma aziwa kumpoto kupita kukakhala dziko lina osatukula kwawo, ndiye vuto la anthu akumpoto. Nanga ndiye tingapange bwanji kuti ife kumpoto kuti Ulimba ngati mmene amalimbira chigawo chapakati. Madza kuti chigawo chapakati amaninga ngati bavu, chigawo chapakati amaninga ngati bavu, ngati ngemaona kuti bavu lija limaninga. Amapanga chimodzi kumpoto, amapanga chimodzi choti chabwino, tisavote, tingovote cha 40, cha 40, pamene chigawo chapakati amaona masomphenya. Chimene chimavuta kwanu kumpoto nchimenechi. Anthu akumpoto, eh, abwere uyu amvotera uyu, abwere uyu amvotera uyu, amveza uyu, amveza uyu. Imene si stability, Zinthu zosekesa kwambiri kuti mu democracy iwo akuona ngati stability ndikuti munthu akanena kuti ineyo ndine wa MCP, ndikuti MCP olo iphe anthu, MCP olo itani, ati iwo ndi MCP by blood. Kumene koko democracy imakhala kuti yakanika kale. Anthu a MCP ndi amene anabweretsa mentality imeneyi. A UDF so nthawi inake maoneka kuti ine ngati ndili muyawo ndikuti ndine wa UDF, kutengera inu ya MCP. A DPP atabweranso chimozimozi, eh? Ine ngati ndili Mulomwe ndikuti majority ikhala ndani? Kuvotera Mulomwe. Ndiye mukuziwa inuyo chiyambireni. In fact, nthawi ya referendum iji Kamuzu wavuta mwene zaka 30, Mmangozikundikira ndalama, munthu kumwalira ndi quarter billion dollars, Munthu amene kupha anthu kutani? Tikuti tipange referendum, tifunse Amalawi, kodi tikhale ndi zipani zambiri? MCP, Anthu oti amene kulilongwekwe kumene kuli umphawi wooneka kwambiri, muntchisi umu, mudowo umu, kumapezeka kuti anthu kumavoterabe one party system. Mukaone chisankho ndi ikapa pete ma results a referendum, kunapezeka kuti anthu amene amavotera MCP panopa munkavotera chani? Kufunabe one party system. Ndiye inuyo ndinu anthu a mtundu wanji? Ndi dziko ilili mukufuna likhale la mtundu wanji? Kodi mukukhala mu democracy ya mtundu wanji yoti inuyo simmasintha maganizo, mangovotera wakwanu? Ndi a DPP ndikumasangalala, "Tang'alule iniyonse ndinu mbuzi." DPP chimozimozi, munthu wakwa Goliath wina wake samamva zoti cha nthawi imene cha yamwene Bingu adawawasa kuona mavoti, eh? Olo APM atabweranso kuona mavoti amene kumene kuja inali solid pro DPP, umaziwa zoti basi democracy palibepo apo, Chifukwa choti you vote along tribal lines kuyambira kale kale. In fact, anthu amene mabifa akumpoto amasinthasintha, lero Gwanda Chakwamba, mawa ndani kaya, mawa ndani. Imeneyo ndi democracy. Muzimva zoti kubwera ndani, akukamba mfundo zanji, eh? Ali ndi mapoints anji. Okay, timvotera uyoni, osati yaya Chihana. Okay, Chihanayo ngati akubweretsa mfundo, mvotereni, koma compare him ndi ena. Should be flexible, ndi democracy. Koma ku Malawi iko number one, Democracy singasunthe chifukwa choti inuyo mmavota according to mmene mwachokera inuyo, mmavota according to mtundu umene uli wanu, eh? Mmavota based on chipani, chipani chili based on tribe. Ndiye si democracy imeneyoyo, tisiye apo. Number two, democracy imakhala based on an informed electorate. Kukantenga munthu, Waku Nsanje pena pake apo kuku Nsanje lalanje takhala apo, kodi parliament ntchito yake ndi chani? MP azipanga chani? Ayi, kukachitika maliro azitipasa mabokosi basi, fosek, Kukantenga munthu kuti kulilongwe Msinja takhala pase, kodi ntchito ya parliament ndi chani? Ah, ntchito ya parliament basi asuse boma, eh? Utha okay, tikupeza, koma basi kopanda electorate kukhala informed, democracy is flawed. Anthu sakuziwa zoti akuvotera chani. Anthu akungovota chifukwa choti akufunika avote, koma ngati sakuziwa ma policies za boma, ngati sakuziwa zimene zikuyenera kuchitika, chilichonse chikuchitika ku Malawiko si democracy yeniyeni. Tinanena kalekale, wina ake mpaka namafuna kupanga research imeneyo, kunena kuti how can it be a democracy yoti anthu sakuziwa role ya boma, sakuziwa kuti president akuyenera kupanga chani? Ukangonena ndi boma, iyi boma limenecho basi, boma ndi gulu, ndi ensemble, ku judiciary, chanchani, onse aja ndi boma. Koma basi mentality ya anthu akumuzi, ndi chifukwa chake anthu amaonesesa kuti kumuziko anthu asazindikire, chifukwa choti basi amafuna ma sure votes. Nde panopa amwene mumamva nkhani adaye a DPP anapita ku Chikwawa kauza anthu kumene kuchako, a MCP aja musavotere chifukwa choti kale konse atenga akayika pakati, eh. Nde panopa chi final battle ndi ifeyo akumwera kumenyana ndi apakati. Akumwera nakonso ndi apakati, ndiyo timapitaso ku base kwawo, ndikozo kuti amene DPP ija ikabwera ndikuti azingolimbana ntchito kwawo okhaokha, zimene zinachitikapo kale nthawi ya Bingu ija amene, eh? Ma ambassador, ma PS, ma PSI, machani, ndikuti umachita kuona kuti ndi shadow cabinet ya kumulakho wa Lomwe olo chani. Panopa amene umachita kuona kuti atulusa chani kaya, ma board members chani achakwera, umachita kuona visibly missing, mayina achilomwe palibe. Nde atumbuka, they are sprinkled in between there, eh, munkhondo, muchi final battle between inuyo amene muli kumwerano ndi anthu apakati, inuyo ayawo, inuyo alomwe ndi achewa. Sitikuziwa zoti difference yanu ndi chani, makamaka ideological difference, mukusiyana patipo, Koma umangopanga zoti ife akwathu ndamene tilavotere. Ndiye mukamandifunsa kuti 2025 tivotere ndani, olo Afrobarometer abwere, anthu anena pamene popo. Olo ife tibwere mma Facebook umu, anthu avota pamene popo. Zopanda pake, anthu amavotera munthu wakwawo. Nde 2025 mukavotere ndani? Ngati muli alomwe, ngati muli ayawo, ngati muli achewa, mukudziwa kale. Koma mudziwe zoti inuyo ndi amene mukuwononga dziko. Dziko ili si democracy chifukwa cha inuyo. Forsake, forsake, forsake. Cheers.